Rakhi khana nailai tongo, iko bota bo hayung pon. I mokha bibi mo khanai. Mokhai masakai iko. Tabuk khana nai tongo tei kaisa nogo tabuk khaiya no. Suru wngkha bo tini camera khaiya hinui lasijagwi tongmani iko tini bono jesa pakan kari sinai. Eh, papa iko aswk tane. Eh, iko ta khulumna pha bin yango. De, jokolo rugya diba, jokolo rugde. Misti tuklaikha tabuk, papa khe naisik mankha kwrwikha, iko. Tei masa camera khaijak. Nangya, nangya. Eh, ati kha. Doro khai chocolate cha do. Ang ri siriya khobla ha. Ne. Ta gift rilai nango, papa ni khe gift si kwrwi. Tini watwi nang hor maya ni bagwi, hingke ta kha maya wngkha bachai phika. Eko. Tamsa papa bo tamo. Tangnai. Papa ni khe gift si. Ari khana hade. Ini bazar o thangmani chikon sa gift tani bagwi to le. Abo bai khatiya hwnkhe khatiya. Nwng bai khatinai da. Gift ri oi ko. Chocolate. Papa ni khe gift kwrwi, papa ni. Mama no khe dara da kwlai, mama no. Ha? Ta khaya de nang bono? O khaya. Ih, kabo khe samni rasa kwbangma. Ika mo tini kao bo ta khuijagwi tongo bo jesa phano kakha. Wansuk de ika. Ai papa tam ma kasa nwng tam gift. Nini khe gift bo kwrwi. Watwi ni ongkhor maliya hinsa papa. Chwng ulo rinai na. Yalo chwng gift rinai. O, o, ning chanani. Wngko, ta khe tep se khalaina bo. Chini khe khara se kwrwi. Ya sa hade. Hei ko. Hade. Ei. O, ayang mami bo tongo. Yango. Khalai khe chwng khe gift ma chao ko. Chwng tabuk chalai gwnai tin jona. Ika mo, mo.